Shwmae, ysdech chi? Hei, Meilir Rhys-Williams. Pwy yw ti? Meilir Rhys-Williams dwi. Be ti'n neud? Dwi'n actor ac ar y funud dwi'n chwarae rhan Rhys ar Round a Round. Pam? Achos bod fi'n mwynhau peidio bod yn fi fy hun. Faint o blant pump oed fysa chdi'n gallu cymryd mewn ffeit? Dau, probably. Be sy'n curo mewn ffeit? Llon lle o goffylau bach ta un chwadan anferth. Chwadan anferth yma ni, os mae gweithio yn eit ffyrnu, dwi, sef ydyn ni chwadan fawr. Be fysa dy last meal di ar death row? Un a cynnydd y seil 9, neu lasagna chips. Pam fysa chdi ar death row? Achos swn i di bod yn rhan o ryw gynllwyn mawr i ddwyn jewelry fe bendigedig y byd. Pwy ydy darwr di? RuPaul. Fysa chdi'n cael un superpower, be fysa fo? I allu oedi amser. Be ydy dy atgof cynta di? Rhoi sos i'n ffrindu tu ôl i soffa pan ni ta'i tair oed. Be ydy dy hoff atgof di? Hoff atgof? Bod yr draeth llan batri gan Sir Fawan efo'r teulu. Unrhyw arferion drwg? Croen wynedd ac canu drwy'r adeg. Hoff ddiod? Hoff ddiod? Non-alcoholic sy'n ni'n gorau dweud pan y dde. Os ydw'n cael rhyw dipl bach, swn i'n cael gin and tonic. Pa gwestiwn fysa chdi'n ei ofyn i Dduw? Pam nes ti'n neud fi'n dalach? I ba drosedd fysa ti isio'r ateb iddi gan Dduw? Crime o ddynion yn gwisgo flip-flops a sana. Hoff outfit? Par o jeans, hoodie, sliders. Dyn ideal? Jake Gyllenhaal. Dynes ideal? Leanne Habas. Football ta rygbi? Rygbi, achos y dynion. Be ti'n ei gysau? Be ti'n gysau? Llestri bydder o'r ochr y sinc. Be wyt ti ei ofn? Llygo mawr, siarcod, nadroedd. Gwyliau delfrydol? I Berlin efo'n ffrind gorau fi, Luke. Hoff ddiwrnod o waith erioed? Ar sioe deffro'r gwanwyn efo, ia, a ddi'n sioe Luke ar iawn efo, ac oedden ni newydd yr afiel, felly oedd hi ramp llwyr. Ideal job? Rownd a rownd. Hoff dymor? Gwanwyn, a chdi'n gwybod bod yr haf i ddod eto. Gair gweitha? Moist. Can orau? Oh, mae'n dibynnu pa fwyd dwi. Unai A Case of You gan Joni Mitchell, neu Poses gan Rufus Wainwright. Hoff fand Cymraeg? Well, fydd ydyn y brawd bach dwi wedi dau candelas. Hoff lyfr? Hunan gofiant Jonathan Van Ness. Hoff frechdan? Eselwm, o'n i'n licio bechdan dirlu a jam a dwi'n ei fod gael yn wythnos dwytha ac mi oedd o rym mor dda, felly na'i ddeud bechdan dirlu a jam. Tas eich di'n frechdan, pa frechdan fasa ti? QR sweet chili, o fach o salad yn yma. Ar y faran, o'n nadw yn eis o Christin pan o. Pa beth surprising wyt ti'n fan o? DIY, torri coed, scota. Be fysa dy drag name? Enw drag queen, oh my gosh, be fysa ni? Oh. Justine Queen. Justine, ti'n gwybod. Beth sydd ar frig The Bucket List? Unai cyfarfod RuPaul, Charles, yn dod dwi'n obsessed. Neu... Byw mewn gwlad dramor am gyfnod o amser cyn dyn nhw'n adre. Pryd oedd y tro dwytha i chdi grio? ar ôl ffrio fan annwyl siblings, sydd ddim yn digwydd yn aml. Ia, ac oedd hi'n diwrnod, reit, serfennig. Hoff crisps? Pro'n cocktail. Be sa well gen ti? Cael crisps dda bysir, ta speedars dda traed? Speedars dda traed, sa'n handi cael wyth coes ar bob troed bysa. Casau ta caru Lady Gaga? Caru. Hoff fardd? Caryl Bryn. Ti'n gallu barddoni? Na, chdw, fi'n mynd achub y mywyd. Tasach chdi'n gwch, pa fath o gwch fysa chdi? Swn i'n iot y ddrydd ofnadwy a sglein yna ni, a pwysnogion i ni. Ti'n licio tatws? Dwi'n caru tatws yma gynnau batch cyfan yn o'n cwle. Sgyn ti tatws? Na, gwisgyn i rhywun tatw yn o'r ffyrdd. Tasach chdi'n gorfod tatwio dy ffrind gorau, be sa chdi'n roed arno fo, neu hi? Meilir was ear. Hoff ghost? Casper? Ti'n coelio mewn ghosts? Do, pa mai. Ydy baget yn frechdan, ta jyst baget ydi o? Bagets, di bagets, da. Eistir brifysgol? Do, nes i wneud diploma yn Lerpwl, nes i wneud graf yn Llundain. Henry the Hoover, ta Hetty the Hoover? Hetty. Ti'n licio panad? Caru panad, cyta 8 y diwrnod, sy ddim yn iach o, mae siwr, sy'n dweud. Be di dy hoff ffyrdd di o wy? Mae gas gynnau wy, os o bob bwyd yn y byd i gyd, dwi'n byth yr unig ffyrdd dwi'n byta wy di mewn mayonnaise. Pa goeden fasach di, tasach di'n goeden?
Onen. Pa sŵn mae cadair yn ei wneud? Dy hoff lythyrau? Môr ta llyn? Môr. Pa sŵn mae eglwys yn ei wneud? Ti eisiau peint? Oes, please. Sa well gen ti gerdded ar dy ddwylo ta iwsio dy draes a dwylo? Iwsio'n rhaid i'r dwylo nes o'n i'n mynd yn benysgam. Clwb nos ta pub? Estalon clwb nos, wan pub. Be ydy dy star sign newydd di? Dwi'n mynd hollol siŵr ond dwi'n meddwl bod fi'n Gemini. Diolch yn fawr, Meilir! Diolch yn fawr chi. Oce. Ni. Waw, bach o ddrama. Dyna ni. David Attenborough Cymru, lwch.